Oglice ne znaju da su stolice, misle da su stočići dok neko ne sedne na njih. Čekaju dodir da dobiju smisao, trenutak kada ih čovjek prizna. Premeti traže smisao u tišini, čekaju da ih neko otkrije, da ih neko otkrije. Premeti traže smisao u tišini, čekaju da ih neko otkrije. Ljudi ga stvaraju svakog dana, smelo, glasno i po svom nahođenju. Ljudi srećom nisu stolice, iako im isti broj do vas trči. Ne čekaju da ih svet upotrebi da bi znali ko su. Njihov identitet ne zavisi od dodira, niti od tuđeg pogleda. Dolazi iznutra, iz dela na koji niko ne može sesti ili se saplesti. Predmeti traže smisao u tišini, čekaju da ih neko otkrije. Ljudi ga stvaraju svakog dana, smelo, glasno i po svom nahođenju. Predmeti traže smisao u tišini, čekaju da ih neko otkrije. Ljudi ga stvaraju svakog dana, smelo, glasno i po svom nahođenju. Dok oklice sanjaju svoju svrhu, ti je možeš stvoriti sam. Bez čekanja, bez odobravanja, u tihom, slobodnom delanju. Svaki tvoj korak, svaki dah dodaje sloj tvojoj unutrašnjoj snazi. Dok svet posmatra, dok prolazi, ti postaješ ono što već